Ball heavy. Tveir menn sem að Kera fram. Já,
Já, flott vörð. Frábært. Flott. Já. Það er alveg hvað í sem leik. Það nú vel gert. Flott hjá mig. Kámaðu þetta, já. Kemur, flott Kristoffer. Vörninn hjá þér. Loka svo vel. Flott spil. Vel gert Fjölnir. Það er svo flottur. Ótrúlega. Já. Það er svo flottur.